Үтүө күнүнэн күндү Инстаграм ситимин уонна Ютуб каналы көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги спордун олоххо анаабыт диэн биэриибитин салҕыыбыт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Россия үтүөлээх тренера, ду Белоруссия этиннии, Белоруссия үтүөлээх тренера Василий Петрович Уваров. Василий Петровичтан бу улахан ситиһии кэллэ, улахан туох диэххэ күүстээх үлэ түмүгэ диэххэ дии күүстээх үлэ түмүгэ кэллэ ону эйигин эҕэрдэлиибин бу Стас аан дойду оҕолорго үрбэстэригэр дылы саастаахтарга боруонса мэдээл аҕалбытынан онто бу үлэҕэ эн бу санан тренер үлэтигэр үлэлээбитин номнуо биэһэн сыл буолла бу үлэҕэ хайдах кэлбиккиний уонна туох сылтан тренер буолуом дии санаан томсунабыт тренер үлэтин баччааҥҥы баҕалаан иччаҕынай Оттон бастатан туран, туохха дойдубар эмискэ Амма улууһугар төрөөбүтүм. Онно оттон ахсыс кылааска дылы онно бастакы тренербит иккис разрядтаах Николаев Петр диэн баар этэ. Онно каратэ эрчиллибитим. Онтон ахсыһы бүтэрим бүтэрбитим кэннэ Амма оройуонугар тустан иккис буолбутум. Ол түмүгүнэн Чурапчыга үөрэххэ ылбыттара. Ити 1965 сыллаахха Дмитрий Петрович Коркин оскуолатыгар. Вот, онно мин бу оскуоланы 1967 сыллаахха бүтэрбитим. Икки уонна спортивная школа-интернат Чурапчы генер бастакы выпускник буолабын. Ити оскуолаттан бу биллэр дьоннорбут диэн Роман Дмитриев олимпийскай чемпиону кытта бииргэ үөрэммитим. Саха норуотугар номоххо киирбит уһулуччулаах талаан Николай Захаров-Пахача, Владимир Андросов, Прокопий Шестаков, Афанасий Матвеев курдук Аан дойдуга, Советскай Союзка биллибит улахан спортсменнары кытта бииргэ үөрэммитим. Вот ол сылдьаммын оттон бу тренерскэй үлэ онно уһуллубутум диэн этэбин. Тоҕо диэтэххэ онно биһи саҕана бу билиҥҥи курдук профессия наһаа элбэх суох этэ. Биһи кэммитигэр буолла бу Коркин кумир этэ. Мин кинини киниэхэ үөрэнэн уонна кини туһунан суруйалларыттан Тренер буолуохпун наһаа баҕарар этим ол иһин. Оскуоланы бүтэрэн бараммын Минскэйгэ, Белоруссияҕа бараммын институту бүтэрэн бараммын бу 1972 сыллаахтан күн бүгүҥҥү дылы тренер үлэлиир этим. Оттон холобура бу Минскэйгэ үөрэммитин, онтон бу Саха кэлэн бараҥҥын тренерскэй үлэҕин хантан аҕалаабыккыный? Бастакы оттон тренерскэй үлэбин бу Мэҥэ Хаҥаласта аҕалаабытым Майаҕа онно саҥа спортивнай школа аспыттара урожай областной урожай общество иһинэн уонна тренер уонна директор диэнтэн биир дуоһунаска үлэлээммин бу оскуоланы аһалайан оттон билигин аха иһилиэр эрэ буолбакка аан дойду биллэр спортсменнар ити оскуолаттан тахсыбыттара кылгастык эттэххэ бу Герман Контоепантович чемпиона уотта Олимпиада төрдүс буотта вот Олимпийскай оонньууга Владимир Торговкин Артур Федоров кыттыбыттар Олимпиадаҕа уоннаттан Россия чемпионнара Петр Молодыров, Василий Стручков курдуктан уоннан ааҕыллар улахан спортсменнар оскуолаттан тахсыбыттар. Онтон билигин буоллаҕына бу 2010 сыллаахха эмиэ Мэҥэҕэ Хаҥа тустуу анал оскуолата диэн аспыттар уонна дириэктэринэн ыҥырбыттара. Онон тахсаммын ити үлэлээммин ол үлэлээбит кэммэр бу бырааттыы Копыловтар Алексей уонна Петя аан дойду оҕолорго чемпиона буолбуттара уонна бу бүгүн бу Станислав Цыгановев Россия быйаһаас бастаан уонна билигин аан дойду үһүс миэстэни ылла. Онон этэргэ дылы бу Мэҥэҕэ иккитэ таҕыстым уонна иккитэ бу маннык результаттары оҥордум. Холобура, ити бэйэн үчүгэйдик историяҕыттан эттин дии, кэпсээтин. Онно холобура бу Германы кытта Стаһы тэннээтэххэ, ол кэмнээҕи спортсмен уонна билиҥҥи спортсмен тугунан холобура атын атыттарый? Ити ити өттүтүгэр холобура урукку олох уонна билиҥҥи олох содула баар дуу? Олор спортсмены иитэргэ. Оттон бу Герман Контоевы мин ахсыс кылааһы бүтэрбитин кэннэ ылбытым, итаата кини 15 саастаах этэ. Онно биллэн турар кини биир да улахан результата суох этэ, республика республиката сүттүөр Вот, вот кинини кытта бу 18 сыл үлэлээтим. Уонна бу Станислав Семеновы 2015 сылтан ыла бу алта сылбын үлэлиибин. Ону кинилэр иккиэн уопсай хаачыстыбалар диэн иккиэн тустууга бэриниилээх туох диэххэ фанат туох рабочай уолаттар. Биллэн туран бу Инники 90 сылларга холобур өй-санаа сатарыйыыта үрдээбэт, ону Герман онно аратиппакка сыаллаах буолан онно бу Белоруссия дойдутун булан бу маннык улахан ситиилэри ылла. Оттон бу билиҥҥи бириэмэни ыллахха Станислав Семенович эмиэ Билэбит билин өй-санаа эмиэ наһаа оннун була илик, наһаа элбэх туох диэххэ эбит аракыйа арадьыйар туга баар, ону бу кини онно арадьылбакка сыал туруорунан бу эбилиэн бу бэйэтигэр эдэрдэргэ результат оҥордо. Ол гынан барантан өссө инники өттүгэр бу улахан спорка өссө күүстээх үлэ иннигэр турар. Онон бу кини хаҥа хаҕалаатар диэн этэбин. Иннибитигэр өссө улахан, сүҥкэн улахан нагрузка, эппиэтинэс, үлэ-хамнас кэтэһэр. Оччоҕуна ол аата урукку да олох, билиҥҥи да олох спортсментан бэйэтиттэн тутулуктаах Оннук. Олорсубут ыал олоххо олорсубат диэн этэр. Уонна оттон мин маннык диэн этим бу спортсмен вообще спорт сайдырыар үс күүс баар диэн этэбин тоҕо биир спортсмен бэйэтэ кини бу кэдьи мотивацията, дьулуура быһаарар. Ол иһин буолаанна спортсмен эмиэ эппиэтинэс сүгүөхтээх. Оттон тренер диэн бу основной туох буолла аамай основной күүс ол кэнниттэн улахан тут уонна салайааччы диэн бар салайааччыга буоллаҕына бу үрдээх элбэх функция баар наука бу медицина ас-үөл үп-харчы вот бу күүс үһүөн бииргэ биир сыалга үлэлээтэхтэринэ оннук результат кэлэр бу билиим мин Бу сценариот оҥорбутугар именно ити үс күүстэр бииргэ үлэлээммин бу эбилиин туох диэххэ эбиттэн улахан спорка аҥаар атахпытынан киирдибит, иннибитигэр өссө үлэбит үрдээбэх. Ото холобура бу дьэ бэһинчэ сыл тренердаатын дии. Бу сыллар тухары холобура дьэ куруутун выездка дьаҥыл аата күрэхтэһиилэргэ бараҕын, дьарыкка, сбордарга бараҕын, дьиэҕэр куруук көстүбэккин Ну, дьэ дьиэҕин кытта бу үлэҕин хайдах ситимнээн илдьэ сырыттын би сыл тухары. Куруук паапабыт суох игин диэччилэрэ буолта. Оттон миэхэ туох олохпор табылынным диэхинэбин кэргэним Екатерина Дмитриевна Уркупа Пахомова диэн. Кини бырааттара бу спордунан эрчиллибиттэрэ Дмитрий Пахомов, Петр Бубякин диэн уонна Николай Пахомов диэн онон кыра эрдэҕиттэн кини спорка маннык умсулҕаннаах уонна оннук спорт киһитин өйдүүр буолан бу биһи эмиэ холбоспуппут эмиэ бу биэһэн сыла быйыл туолар. Вот эмиэ үлэлээбитим биэһэн сыл, ону эмиэ Бу кэргэним туох үлэбин-хамнаспын өйдүүр буолан, оҕолорбун иитиитигэ кини сүрүн нагрузканы кини сүктэ. Ол иһин билигин икки оҕолоохпун, кыыстаах, уоллаах билигин олоххо үчүгдүк сылдьаллар. Вот үлэлээхтэр, кыыһым юрист, уолум туохха үлэлиир билигин помощником Ил Дархана үлэлиир, онно ол иннинэттэн Министерство внешних связей үлэлиир. Уолум үс оҕолоох, кыыһым биир оҕолоох, оттон онон олоҕум табылынна, поддержкам улахан. Мин, конечно, үрдээх уһуннук наар үлэбэр сылдьабын, ону дьонум, оҕолорум, кэргэним барыта өйүүр буоланнар үлэм түмүктэрдээх диэхин. Анна Пылари. Ото холобура тренер үлэтин ыарахан үлэ дии саныылыгын да? Оттон инньэ дииллэр оҕома мин этэбин ханнык баарар үлэ эн бэйэн дууһаан ууран үлэлии буолаххына всегда ыарахан. Оттон бу тренер үлэтэ биир ыарахан диэҥҥэ мин тугу киллэриэхпин баҕарабын тоҕо диэтэххэ бу мин үлэлиибин, мин холобур тренер быһыытынан өйүм-санаам холобур спортсмеҥҥа биэрэр буолла. Ол спортсмен ону ылынан толордоҕуна биһи үлэбит тахсар, оттон кини ону толорботоҕуна биһи үлэбит эмиэ тохтор. Онон бу тренер үлэтэ ыарахан дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ эн чиистэйэн бэйэн билиин-көрүүн баһаарбат. Вот уонна оттон биир саамай ыарахан ити бу уһун командировкаларга дьиэҕиттэн уоккуттан тэйэҥҥин үлэлиирин бу эмиэ улахан семьяҕа улахан туох хас тренер барыта инник дьаныһан инник бэйэтин бу дьиэ кэргэнэ өйөөн маннык уһуннук үлэлиир кини үлэтинэн олорор семья эмиэ аҕыйах ол иһин бу тренер үлэтэ итинник ыарахан диэн. Ото холобура бу Германы дьарыктыырча, холобур Герман чемпион мира буолбута Белоруссияттан ытта дии, ол иһин булаҕына холобура бу Белоруссия биһиэхэ кэлэн тренердыы кэл Саха сириттэн, эбэтэр атын дойду диэн тренердыы кэл диэн оннук этиилэр бааллар этэ дуо? Оннук этиилэр бааллар, ол гынан баран мин бу иһин биир сахам сириттэн үлэлиэхпин баҕарабын, сахам сирин ыччата ситиһилээх буолуон баҕарабын уонна билигин бу Станислав Сивуновынан бу эдэр ыччат бу чөл олоххо тардыһар кумир оҥосторугар биир ыччат бу холобур буолар киһини иитиэхпин баҕарабын. Биһи наар бу урукку историябытыгар тохтуубут, тохтуубут, урукку олимпийскай чемпионнарбытынан хайыыбыт, киэн туттабыт ол наада, ол гынан баран билигин эмиэ история эдэр ыччат бу тардыһар эдэр киһитэ баар буолуон баҕарабын, оннук бириэмэ ирдэбилэ буолла. Билигин эдэр дьоннор ол былыргы результаты оннук наһаа ылымматтар. Ол иһин буоллаҕына бу Сивоноев билигин именно онно төһүү биэрэр бу ыччат, эдэр ыччат куһаан дьаллыктан тэйэригэр уонна бу мин саха ыччатыттан уонна сахабын диэннэр маннык киэн туттуохтарын баҕарабын. Оннук киһини иитиэхпин баҕарабын бу эдэр ыччат. Билигин бу интернет ситимигэр, онно-манна ватсапка диэн дэлби бу атын дойдуттан тусталлар, бу сөбө суох быһыы гин диэн сорох дьоннор хайҕыыллар, сорох дьоннор сөбүлээбэттэрин биллэрэллэр. Онон бу салааны уопсайынан бу маннык атын дойдуттан киирсэллэрин, атын дойдуттан күрэхтэһэллэрин туох дии саныыгыный? Оттон туох буолла? Биһи демократия государство олоробут, ону холобур атын дойдуттан биэс проценнарбыт баран тустар буоллахтарына, ону мин утарбаппын. Хас биирдии киһиэхэ спортсмеҥҥа туох диэххэ мучилитаха свобода выбора баар. Ол гынан баран мин бу ити өр сылларга сыала 18 сыл устата онтон Владислав Андреев кытта 104 сыл этэ 20 кыһыл Белоруссиянан үлэлээтим уонна билигин саҥа тахсыбыт тахсан эрэр Станислав Свиноевынан именно бу Россияттан үлэлии баҕалаахпын. Тоҕо диэтэххэ биһи Россия гражданиннара биһи дойдубут Уонна сахалар биһи эмиэ бу улахан спорка яркай спорт сулуһун иитэн таһаарыахтаахпыт. Онно бу Станислав Сивноев атын дойду барар боппуруоһа турбат. Билигин биһи бу Россиянан тахсыахпыт диэн, онно үлэлиэхпит диэн мин бэйэм холон маннык өйдөбүлгэ кэлэн. Урукку кэмнэргэ буллаҕына бу сахалар ыйааһыммыт чэпчэки ыйааһын дииллэр этэ дии. Оттон бу кэмнэки кэмнэргэ холобура бу Айаал Лазарев даҕаны биһиги атын уолаттарбыт даҕаны бу биһи орто да ыйааһыҥҥа улахан да ыйааһыҥҥа холобура туох результат оҥоруохпутун сөп диэн кэллэ. Ону туох диэххэ холобура бу Стас 70 киилэҕэ дии. Оттон урукку туох быһыытынан Советскай Союз саҕана туох бу хахалар кыра ыйааһыҥҥа оттон онно Роман Дмитриев уонна бу Александр Иванов оҥорбут оруоллара оонньообута быһыылаах наар оннук өйдөбүл баар этэ. Ити биир, онтон иккиһинэн буоллаҕына биһи бу Айаал Лазарев курдук, оттуку ыйааһыҥҥа ити Байбал Пинигин курдук. Ыччаттарбыт урукку биһи көлүөнэбитигэр оннук бөдөн-хадан дьоннор аҕыйахтар этэ. Кэнники сайдыы балысханнык баран, саха ыччата билигин оттон орто ыйааһыҥҥа, улахан ыйааһыннарга уже баар буоллулар. Ол иһин, соответственно, оннук сыал-сорук туран уонна тренердэрбит эмиэ оннук бу кыра эрэ ыйааһына буолбата. Улахан ыйааһынтан орто ыйааһыннарга, ханнык баҕарар ыйааһыҥҥа табатык сөптөөхтүк үлэлээтэхпитинэ тустар эппит тустуохпун сөбүт диэн оннук хайысханы ыламмыт бу. Ол түмүгэр бу билигин Итаял Лазарев иккитэ Олимпиадаҕа кытынна, бу билигин Станислав Свиноев бу 70 киилэҕэ ити аан дойдуга эдэрдэргэ иккис буолла, Россия бастаата. Вот инник ыччаттар биһиэхэ элбэхтэр, ону просто биһи сыал-сорук туруорунан үлэлээтэхпитинэ эмиэ ханнык да омуктан итэҕэһэбит. Холобура, арай эн тренер буолбаккаҕын, холобура, урукку оҕо ааска төннөххө, арай тренер буолбатах буолуо, туох идэни баһылыаҥ этэ дии саныыгын бэйэҕэр? Оттон мин эмиэ иһин интервьюлары ааҕабын, толкуйдуубун, ол гынан баран бэйэбин саныыбын уонна бу тренер буолуу диэн мин аналым эбит. Тоҕо диэтэххинэ, холобур мин бу тренеринэн үлэлээммин Саха эрин условиятыгар географическай ыраах эргэһин балай да үчүгэй результаттары оҥордум уонна саамай главное бу үлэбин сөбүлүүбүн, хас күн аайы үөрэ-көтө бу үлэбэр барабын. Урук Герман Контоев баар эрдэ наар Германы санааммын барар этим, билигин Семеноев Станиславы санааммын үөрэммин, көтөммүн онно тиийэбин. Уонна бу үлэттэн холобур бу мин аналым эбит диэн өйдөбүлүм күн-түүн өссө күүһүрэн иһэр курдук. Вот уоннаттан этэппитим курдук анал талаан диэн баар. Ким баарыта баҕардаҕына маннык улахан спорт тренерэ буолар анала ону эмиэ эмиэ кыраннык анал баар дуу диэммин оннук өйдөбүллээх. Ол иһин ол атын үлэни-хамнаһы толкуйдаабаппын. Холобура, бу тренердыыр кэмнэргэр дии билигин холобура билигин даҕаны урут даҕаны элбэх дойдуга сырыттаҕын дии, элбэх бу тустуу оскуолаларын көрдөҕүн дии. Ону дьэ ханнык дойду тустуута бу сыллар тухары олох сайдыбакка туран эмискэ бу күүстээхтик сайыннай уонна тоҕо? Оттон билигин бу кэнники бу периодынан көрдөххө Эбилин ити аан дойду күрэхтэһиитэ буолбут эдэрдэр кэннэрэ буолла, Олимпийскай оонньуу да барда. Кэнники ыһылга бу тустуу наһаа балысханнык айанна. Эбилин урукку биһиги тустуута суох дойдуларбыт билигин бу Олимпиаданы мэтээллэри ылар аан дойдуга эмиэ мэтээллэри кыайаллар-хотоллор. Ону мин туох диэн саныыбын бу Тустууга билигин тустуу исписэлиистэрэ, тренердэрэ элбээтилэр. Олор ханна баар ити тустуута уһуйдарга Африка да баран, Азия орох государстволара бу Европа даҕаны бараннар үлэлээннэр билигин бу ханнык баарар государствоттан аан дойдуга биллэр бөҕөстөрү иитэн таһаарар буоллулар. Ол иһин бу тустуу билигин сүрдээх уонна любой тустуу эрэ буолбакка спорт бары көрүҥэ күүскэ балысханнык хайынна ити бастакыта онтон иккиһинэ буолла бу интернет ситимэ билигин ханнык баҕарар эн диар этаҥ аан дойду ханнык баҕарар точкаты ханнык баҕарар күрэхтэһиини бу онлайн передача көрөҕүн ити эмиэ үрдэ улахан туоҕу биэрдэ хайдыыны биэрдэ Эн ыраахтаҥҥын уже бу аан дойду сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылааһын өйгүнээн, санааҕынаан урук холуур биһи аҕана һэттууну, саҕуһуну, стоҕууну сылларга оннукуох этэ. Ол иһин бу кэнники спорт үрдээһиннээх үсүһүнэн буоллаҕына бу холуур ханна баҕарар көрүҥнэр спортсменнара сайдыылаах, тустуулаах бу туохтарга государстволарга бараннар олору кытта бииргэ эрчиллэр уонна холуор оннук ол сайдыылаах государстволар тренердэрин кытта контракт оҥостоннор дойдулар бу тустууну, бу спорду, спорт бары көрүҥэ хайыннараллар. Ол барыта эбилигин бу спорт сайдара балысхан туоҕу уурда. Холуо биһи аха ылан көрдөххө биһи эмиэ икки улахан специалиһа ылан үлэппиппит дии кими Борокуобу Георгий вот уонна бу Мадасяны ол биллэн туран биһиэхэ эмиэ тустубут сайдарыгар. Ааттаах уоллар спортсменнар тахсалларыгар уурбутун бары билэбит. Билигин буолла бу Гацалов кэллэ эмиэ биһиги спортсменнарбыт үлэлии сылдьар. Инник биһи аан дойдуну кытта тэҥҥэ биир ситим буоламмыт үлэлии сылдьабыт. Ол, ол иһин бу хайдыы иһин биир кэлиэҕэ биһи эдэр ыччаттарбыт син биир тахсыахтара. Вот ол иһин ону ити аан дойду тустуута да суох дойдулар бу балысхан ситиһиилэрэ даҕаны барытын туоһулуур. Ото холобура маннык дииллэр, дьи бу биһиги тымныы условияларбыт дьи, холобура кыһынын минус биэһин, онтон сайынын плюс 35, оннуттан атын холобура атын регионнарга тэҥнээтэххэ биһи условиябыт кытаанах оҕус. Ону холобура спортсмены манна иитэр, дойдубутугар бэйэбитигэр манна иитэрэ иитиитэ уонна холобура дьарыктааһына уонна атын центральнай холобура куораттарга дьарыктааһын төһө ити холобура спортсмен сайдыытыгар уонна результат кэлэригэр сабыдыаллааҕый? Оттон бу мировой практика көрдөрүнэн этэбин дии бу холобур биһи билигин көҥүл тустууну кэситэр буоллахпыт. Онон буоллаҕына холобур Россияны ыллахпытына Россия билигин тустуу быһыытынан лидер тустуу державатыгар киирэр государство буолар онно бары билэбит бу тустуу балысханнык хайда турар сирэ бу Дагестан уонна Осетия. Оччотугар буолла биһи бу мировой практиканан ситимнээммит биһиги спортсменнарбыт эмиэ ити центрга элбэхтик иһитиэхтэрин наада. Онно саамай күүстээх спортсменнар бааллар. Спорт сайдара биллэн туран эн бэйэҥ бу дьиэҕэр бэйэҥ хааһыгар эрэ буспаккаҕын антах хоттороор, тэҥҥэ тустар, сайдыы баар сирдэригэр элбэхтик сырыттахпына уонна оннук таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттар буоллахпына биһиги спортсменнарбыт бу түргэнник хайдыахтара. Оттон биһи буоллаҕына манна хайдыыр буолла аамай кыайтарбыт диэн биһи географически ыраах ытабыт. Мантан аҥаардас биһи холобур бу бюджеты бу тустуу хайдытыгар уктахпына 80 бырыһыанын барытын проездка ыытабыт. Ол биллэн туран элбэх ахсааннаах спортсмены эбэтэр бу центрдарга элбэхтик баран кинилэри талтаһан дьарыктанарбытыгар үрдээх улахан мэһэй буолар. Ол иһин саамай сүрүн биһиги мэһэйбит саамай ыарахан проблемабыт ити ыраах атарбыт географически. Оттуча климат улахан оруолу оонньообот дии Оонньообот, тоҕо диэтэххэ бу биһи үрдээх үчүгэй спортивнай базалардаахпыт холобур түрүүн курдук этэргэ дылы Дальнай Востокка оһох тугунан барыта обеспеченнай сырдыктар биһи бааллар, бу спортивнай базалар. Ону биһи хаамай хотторо атарбыт диэн ити географическай аатарбыт. Онтон айаннаан тиийэммин бу тустарбыт, часовой пояспыт, ити барыта хаамай туормас буолар. Элбэх күрэхтэһиигэ кыттыбат. Элбэх кыттыбат. Холобур ити Кавказтарын ыла курдукка бэйэлэрин кытта маннык биир хааһыга буккулла сылдьаннар самое главное кинилэр массовостара бар элбэх ахсааннаах киһи ити процесска кытта сылдьар. Биһи уол аҕыйах түөрт биэс оҕону талан илдьэбит. Ол аҕыйах буолла. Ол, ол дьоммутун даже ситэ биһи кыайан суруйдаабыт то диэхэ тиминэппитин курдук объективнай причинаны. Чэ биһиэхэ манна оннутугар элбэхтик күрэхтэһии буолан дьон кэлэн кытыннаҕына хайатаҕына бу холобура спортсменнар сайдыыларыгар улахан холобура туох буолар күүс буолар буолар. Тоннук буолар. Биһиэн биир аан дойду билиэн аһаҕас дии биһи. Ону бу хаҥа возможностары биһи туһаныахпытын наада. Ону киллэриэхпитин наада уонна ити ааттаах-уоллаах спортсменнары ыҥыран аҕалан манна үлэлэтии эмиэ ити сөптөөх хайысха диэбит. Киһиннэ туох да төрөппөт уонна ити эппитим курдук сайдыылаах эрдэргэ бу Россиябыт иһигэр ити кыһыантарга элбэхтик сылдьыахпытын наада бу тахсан эрэр ыччаттарбытын. Оччоҕуна биһи тустуубут айдыа уонна бу биһиги бары норуоппут баҕарар улахан олимпийскай кыһыл көмүс мэтээлэ кэлэр ити биир сүрүн хайысха буолар диэн. Быйыл отто Олимпиада сыла Олимпиаданы көрбүтүм буолуо дии. Саҥа аттар иһин соһуччу көрүүлэр бааллар дуу холобура? Оттон иннэ бу ыарахан ыйааһыҥҥа 21 саастаах американец бастаабыта барыбытыгар харахпытын аста дии биһи наар дьэ туох диэн кэпсиибит наар. Аҕа киһитэ бытаанна хайдар дьэ 26 тыар отутуор диэн. Оттон бу аан дойду стандарта көрдөрөр бу сүүрбэтиэр, 21-иэр бу спортсмен ханна баар эдэр киһи бу Олимпийскай оонньууну кыайыан сөп диэн ити кини эрэ буолбатах итиннинэ ОСР Сайтиирэ элбэх ааттар уһуллар буолла. Даже биһикки Олимпийскай чемпиоммутун Роман Дмитриев Павел Пинигин ыллаха кинилэр 23 саастарыгар бу Олимпийскай мэтээл оҥорбуттар. Кыһыл көмүс мэтээли. Оччотугар биһи бу Сивоноев курдук холуор бу спортсменнары кини как раз Парижка сүүрбэ сүүрбэккитэ буолар уонна өссө уолаттар бааллар. Олорго биһи болҕомто уураммыт биһи күүскэ маннык мотивациялаан үлэлээтэхпинэ тоҕо кыаллыай ол кыаллыан сөп. Биһи холуур инник аан дойду маннык стандартынан иннибитигэр улахан күүстээх кыаллары туруоран үлэлээтэхпинэ обязательно биһи оҥоруохпут рано или поздно кыһыл көмүс мэтээли аҕалыахпыт. Ото холобура маннык дииллэр күрэхтэһиилэргэ дии хороҕор бу судьялар сыыһа суттаатылар дииллэр эбэтэр сөпкө көрбөтүлэр дииллэр. Ото бу үлэлээбит сылларын тухары холобура тустуу быраабылата хаста да уларыйда дии. Ону холобура билигин атын быраабыланан суттуулар судьялар. Ону холобура ити көрүүгэ холобура эн туох диэхиный судьялар кырдьык арыт сыыһа суттууллар дуу или биһи бэйэбит сыыһа атан өйдөөбөппүт дуу быраабылатын? Ну, это өрүү турар проблема, конечно, субъективнай мнение. Конечно, бу Токийскай Олимпиаданы көр эти холобур художественная гимнастика билигин Россия кыһыл көмүс мэтээлин быдьатта билиги Израиль спортсменката атын дааны холобур көрүҥнэргэ бу тустууга даллахха инник инниктэр син тахсаллар, но ити главный причина буолбатах. Ону практика этэринэн эн бу судейскай субъективностька бэриммэт икки төгүл на голову выше бэлэмнээх спортсмены иитэн таһаардаххына маннык судейство онно мэһэйдээбэт диэн вот идеальный маннык тугу баар. Ну, конечно, оттон биһи барыта маннык объективно маннык олоххо көстөр субъективнай судейство более бу хайдыылаах, биллиилээх регионнарга бу Арсеналы көрдөххө ыалдьар да түгэннэрэ баар. Оннуттан биһи главное ону мэһэ курдук көрбөккөбүт. Именно ирдэбилгэ эппиттиир на голову выше турар мастерствоны турар спортсмены иитэр сыалы оһорбуту тохпут. Аты спорт политика дииллэр дии. Ини туох диигиний? Оттон хайдах да баҕар баҕарыма иһин биир спорт политика буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги саха сирин аан дойду хайдах билбитэ аан бастаан Роман Дмитриев билбит. Оччоҕуна кини эмиэ олимпиад бу политика буолан тахсар буоллааччы. Биһиги холобур культурабытынан, экономикабытынан аан дойдуга биллибэтэхпит, аан дойдуга аан бастаан саха диэн омук баар эбит, саха эрэ баар эбит диэн спорт аҕалбыта. Ол иһин бу син биир спорт хотя бы политика буолбатах диэн этэллэр гынан баран иһин биир политика биир инструмена уонна бу спорт сайдыыта бу спорт сайдыыта государство сайдыылааҕын көрдөрөр биир эмиэ туга буолар хайдыытын көрдөрөр биир сайдыы буолар буолла. Культура курдук, экономика курдук, спорка холуо сайдыылаах буоллаххына аан дойду билинэр. Оччо аһаныыр бу Россия государствота дьонноро бу эт-хаан өттүнэн айдыылаах, доруобуйалаах бу аан дойдуга күүстээх-уохтаах нация эбит диэн бастакы өйдөбүлү тириэрдэр. Ол иһин эмиэ политика буолар. Аты холобура бу 17 18 19 чыгыларга туох быыбар буолаары турар. Ону ты бэйэн ханааларгын туох диэн дьону быыбарга кытыннарар холобура кэлэн кыттыы игин диэн холобура бэйэн призыв оҥоруон этэ дуу? Оттон бу политика, быыбардар диэн биһи эмиэ олохпут биир сыаннаһа буолла. Биһи онно активно кыттыахтаахпыт. Биһи Россия там демократическай дойду, ол иһин буоллаҕына былааһы талары ким да боппот. Биһи бэйэбит мнениебытын онно этэбит, бюллетеҥҥэ бараммыт куоластааммыт бу дойдубут хайдах хайдарын уонна ол дойдубут сайдар бу органнарыгар бэйэбит дьоммутун Этэргэ дылы таламмыт, чулуу дьоннорбутун таламмыт бу Россиябыт сайдарыгар олук уксабыт, ол аамай улахан сыаннас буолар. Ол иһин биһи обязательно мин эмиэ быыбар быыбардыах быыбардааччы буолам. Бэйэм санаабын көрөбүн уонна этэбин маннык диэн этэбин биһиги бу былааспытын быйыл дархаммытын бэйэбит талбыппыт. Бу кинилэр ыытар политикаларын биһиги бары сомоҕолоһоммут бу ыытар былааспыт ыытар политикатын өйүөхтээхпит диэн Тоҕо диэтэххэ олоххо, конечно, итэҕэс-быһаҕас элбэх. Ол талбыт Ил Дархаммытыгар да, бу буолаары турар депутаттарга да боппуруостар өрүү бааллар, баар да буолуохтаахтар. Ону биһиги холобур ону главное бу обида главное оҥорбокко биһи биир Россияны кытта биир кэлимсэ биир ситим буоламмыт бу экономикабытын норуоппут сайдарын, культурабыт сайдарын, олоххо көстөр бары туохтар бары хайдалларын бу Россия государствотын кытта биир буоламмыт. Биир ситим буоламмыт. Холобур, биһи Ил Дархаммыт холобур бу уосай систиэмэттэн биһи хахалар хантан тахсан барбат буолар. Ону быыбарга холобур бу Кавказ омуктара ыла көрдөххө, кинилэр биир сомоҕо буолаллар. Всегда бу баһылыктара ыытар политикатын өйөөннөр, онно 100% угаллар. Бу Россияны кытта биир буоланнар, республикаларын олох балысханнык сайыннардылар уонна сөпкө өйдүүллэр. Биһиги эмиэ холуор бу Ил Дархаммыт ыытар политикатын өйүөхпүтүн наада. Ил Дархаммыт бу кини бу биир сомоҕо Россия партиятын өйүүр, онно кандидатынан турар үһүөлэр батта кинилэри биһи сүрүннээн өйүөхпүтүн наада. Эппитин курдук маннык Айсен Сергеевич курдук билигин сайдыылаах Бу баһылык өссө хахайырыар кэлэ илик кини балысхан элбэх өрүттээх үлэни ыытар. Ол иһин буолла биһи бу Улуу Россияны кытта биир политикалаах буоллахпытына, баһылыкпытын кытта биир буоллахпытына, биһиги олохпут биллэн туран айдар уонна биһиэхэ холобур маннык туруорсар боппуруоспутугар өрүү утары кэлэннэр быһа экономикабыт, биһи олохпут тупсарыгар сүрүн олук буолуохтара. Ол иһин мин барыытын ыҥырабын бу буолаары турар быыбарга бу биир сомоҕо партияны уонна бу Ил Дархаммытын өйөөммүт, тиийэммит куоласпытын биэриэҕин диэммин этэбин. Мин лично бэйэм бу Ил Дархаммыт бу партиятын бу өйөөммүн куолас буолуна биэрэбин. Баһыыба. Василий Петрович кэлэн биһиэхэ ыалдьытаабыккар махтанабыт. Уонна то бу бэйэн эппитин курдук биир атахпытынан улахан спортка үктэннибит диэн, онтон икки атаххытынан киирэн өссө үрдүк ситиһиилэри аҕаларгытыгар баҕарабын. Кытаанах доруобуйаны, ыалдьыма, куруутун иннин диэки эрэллээхтик хаамаргар. Баһыыба. Махтал.